Kwrak salo Tiprasa khoroknwino butharna hwnwi sikri sokro khlai butok khlaimani siklino romphремani patimani thaio thangwi naikha Montri NC Debbarma, amchaini MLA, SDM, SDPO tei amchaini lukurok pharsalo. Tiprasa sikli khoroksano romphремani tei Akashno butok khlaimanino twi amchaini lukurok patimung bai gwdaljakrokno kwrak majra rwnani tei TSR camp nornani bagwi lahar kasuwi khorang tisakha pharsalo. Police ni chaitokmung bai patimung bai gwdaljak khorokbrwi thurukno romkha tei khoroksano tabukbo romwi manyakho, datino romna bagwi chaitogwi tongo police. Tei bujaknai Akash tei romphrejaknai siklino kaham khe sak naijagwi tongo hwnwi sakha borom gwnang montri NC Debbarma. Oro thanao surrender khaiyang bai khorokbrwi romjakkha. Hwnkhe tei khoroksa je borok mul gotona o tongo, bono romna bagwi police bo tabuk abono cheton khai tongo, khub dakti romjaknai bai himale bo police ni ekjon kormochari, police kormi. Yango je bororok dukhu manjakkha, particular bwrwima, bini manosik bharsamyo swabhabik bhabe no kisa effect wngkha. Bono proper treatment bagwi bo bono hospital o refer khai tubdi hinwi koijakkha. Tei kaisa bini logini cherai college chhatro, bo jehetu khumamani abo hospital o chikitsa wngkha. Chikitsa wngwi bono hospital ni discharge khai rikha. Tobo tabuk teisa bini kaham khai check up khaina bagwi hospital bono tlangthun, kaham nangkhai teisa hospital o bhorti khai phitun, atwi hinwi bini oro obhibhabok rokno, o sthaniyo borok rokno sajakkha. Hwnkhe oro o Lalit Bazar ni oro je camp tongmani, TSR camp, borokni samung humungno bo abo belai kaham hinwi oroni borok gosinai manliya. Bai himba taklai simiya, mwtwi gotona rok agi rokbo wngkha. Thanai bisi rogo abono agi rokbo wngkha, kintu abo kuno rokom bhabe abo sothik bhabe aboni podokhep najakya, jate abo bondo khaina bagwi. Abono lukurokni bishes khlaiwi obhijog tongo, hwnkhe abo sorkar kortripokho law and order maintain khainai police prosason ebong sorkari civil prosason borok abo naikini khainai. Chwng abo Tripura sorkar hoite mono porjalochona khai tongo, agoknani jate himbo oro obostha swabhabik normal wngthun, abo bagwi joto rokom prochesta najaknai, ebong je victim rokno abo ain motabek, sorkari rule motabek sorkari sahajyo sohojogita khaijaknai. Amchaini lukurokno chubana bagwi police TSR camp tongphano, bwrwi bwsa tei amchaini lukurok kwchang kwchang khe himwi thangwi tongmanya hwnwi TSR camp nornani bagwi lahar kasuwi khorang tisakha amchaini lukurok. Swk sekal jaknani muchungliya, chwng sori khe paikha, obono tini chwng andolon khainai, o jagani tini bising camp norya khai, chwng o jagani kutulya. Chwng jotono tongnai o jagao chwng kutulya. Tamni bagwi hwnkhe chini bwrwirok jaga jagao chwng hor sal jorao saichungbo ma thango, jorao chwng kwnwibo ma thango. Chwng bahai khe chwng tongnai hor sal chwng jorao samung bisa chwng samung nangkhe bo chwng ma thango. Chwng bahai khe o bahai khe chwng tonglainai, chwng bahai khe santo khe chwng tonglainai. Chwng bahai khe tonglainai hino. Chwng nugwi tongo tabuk chini mokol baithang bai chwng nugwi tongo chini borok, chini bwsarok beraina phaima se tabuk obo hai khe lama kasujagwi. Abo chwng sai manwi tongo. Hwnkhe chwng obo nainai, chwng o jagani tini camp norya se poito chwng o jagani kutulya. Tini ni bisingo abo success khainai nangthung, chini bwkhano chwng naimani chwng saphai langnai nangthung. Abo chwng kok sawi no ani kok mwthang. Bai ni bumung khe? Ani bumung Bimola Debbarma. Jago da kukiri tongo, bwthari se jwraini ogo se rokto se khiklai rwina. Tini Lalit Bazar uskango Durga Puja ni Maha Ashtami ni hor ni dino jekta gotona gotimani chwla kaisa bwrwi kaisa thangmani uporo eta kotipoi duskritikari no hinma kha siniya aphuru, kintu khoroksa sinimani pore tini obo hai jaga chwng phai sobaijak. O jagano kasu hwnwi tini lukurok sajak ebong proman wngkha jeta mai bo o jagao omo hai position wngwi tongkha jeta mai pherjak. Hwnkhe o jaga yang side tin berani bo thik ha bo khub moto kapharkhana tumungno obo hai kheno serokom obostha. Hwnkhe o jaga nok tongo. Oboni gana nok tongo, jodio nokphang o dino saida man manya, chwng sai manya. Tobe o jaga je sottikar gotona hwnkhe sai manna moto kok tongmani. Hwnkhe tini obo hai kheno chwng lukurok kok bai se tini naiphaikha o jaga spot sottikar no wngkha, gotona kubui no. Hwnkhe tabuk jara dusi borok bo to arrest wngkha. Char jona tabuk jora chini khobor ma moto arrest wngjak. Hwnkhe ain to police ni hand over o. Borokni tongmani boni aini moto borok dara je tongmani sorkari ain bai bini joto sasti mani abo government no aini dara no abo khlaijaknai. Hwnkhe tini sir NC bo tini phai kok rwjak lukurokno. Jeta oroni kok sajak jeta somosya somadhan khlainani bo tini kok rwjak. Obo bo lukurok bo ma naisingtai bini jora time no. O somoi mote no asa khlaio jeta lukuni demand narwkmani omono bo somadhan khlaina bagwi aswkno ham. অ্যাকচুয়ালি কালকের তো ঘটনা জানাই পুরোই কন্ট্রোলে ছিল। তো আজকে হঠাৎ করে আমরা শুনতে পেলাম যে মাননীয় মিনিস্টার সাহেব, এমএলএ, তারপর এসডিএম সাহেব এসছেন। তো আমরা তো অ্যাকচুয়ালি জানি না এই ব্যাপারে ওনাদের ভিজিট নিয়ে, আমাদের কোনো ইয়ে ছিল না। তো আসার পরে কিছু ডিমান্ড পেশ করে, তারপরে একটা দোকান ভাঙচুর করা হয়, রাস্তা রোকো করা হয়, কিছু ডিমান্ড ছিল। আর আমরা তো লফুল যেটা নেওয়ার এটা নিয়েছি, হচ্ছে, আর যেসব আমাদের আইনত যেগুলোই আমরা করেছি, পুরো ছেলে মেয়েদের, যে যারা ভিকটিম ছেলে মেয়ে দুটো, ওদের স্টেটমেন্টের উপর বেস করে নিয়েছি। টাইমলি মেয়েকে রিকভার করে আমরা মেডিকেল করিয়েছি। তারপর যে এটা করার পর আমরা কি করলাম, এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সামনে আমরা রেকর্ডিং নেওয়া হয়, স্টেটমেন্ট নেওয়া হয়, তারপর জুডিশিয়াল স্টেটমেন্ট নেওয়া হয়। ওটার উপরে বেস করে আমরা কমপ্লেন ড্র করি। কমপ্লেন ড্র করার পরে আর যেটা এসছে ওটাই আমরা ধারা লাগাই। আর তাছাড়া আর আরও যেটা ইনভেস্টিগেশনে যেটা আসবে ওটা আমরা নেব। কিন্তু বিশেষ করে এখানে কিছু রিউমার চলছে, ঠিক আছে? কথা কমপ্লেনেন্ট বলছে একরকম, কিন্তু কিছু অতি উৎসাহী লোক আরেক রকম কথা বলছে। তো আজকের ব্যাপারটাও আমরা অ্যাভয়েড করতে পারতাম। আমরা অ্যাপিল রাখবো জনসাধারণের কাছে রিউমার না ছড়ানোর জন্য বা কান না দেওয়ার জন্য। আমরা যথাযথ ব্যবস্থা নিচ্ছি। এখানে ফোর্স ডিপ্লয়মেন্ট আছে, ভয়ের কিছু নেই এটা। স্যার, এমনি কতজন আসামি ধরা হয়েছে? এদের as per statement চারজন ছিল, চারজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। কথা আমি বলতে চাইবো আপনাদের তরফ থেকে যে মিডিয়াতেও, বিভিন্ন ফেসবুক অ্যাকাউন্টেও, তারপরে এসব কিছু রিউমার ছড়ানো হচ্ছে, জাতি উপজাতির মধ্যে কিছু কমিউনাল টেনশন ছড়াবার চেষ্টা হচ্ছে। আমি সোজা সাপটা বলছি যে এখানে আমরা স্ট্রিক্ট অ্যাকশন নেব। আমরা অলরেডি একটা কেস রেজিস্টার করেছি যারা রিউমার মঙ্গারদের এগেনস্টে, ওইসব অ্যাকাউন্ট হোল্ডার যারা অ্যাডমিনিস্ট্রেটর এগেনস্টে। We are going to take very strong action in this. Sir, আমরা অনেকে সোশ্যাল মিডিয়াতে দেখি স্যার, ওই যে ঘটনাটা হয়েছে আজকে যে ললিত বাজারে, সেটার ব্যাপারে আইএমপিটি কে আবার দোষাচ্ছে অনেকে সোশ্যাল মিডিয়াতে, আমরা সেরকম দেখছি। আপনারা সে ব্যাপারে কি বলবেন? এখানে আমি তো পলিটিক্যাল কিছু আমি বলবো না, এখানে কি আছে না আছে। এটা যদি যারা দোষী ওনাদেরকে আমরা শাস্তি বিধানে আমরা নিয়ে আসবো, আর যেটা করার এটা তো লফুল হবে। আর যারা ফেক যে নিউজটা দিচ্ছে ফেসবুকে বা হোয়াটসঅ্যাপে, ওদের এগেনস্টে আমরা অ্যাকশন নেব। অ্যাকশন। অ্যাকশন নেব। Thank you, sir. Thank you.